Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó. Alhamdulillah, gom así. Tóile aziya saiyum na añára sair clasor 2 lombor part or area. Read mani foró. Kiyal goijjó. The books on our desks. Boi añárar deskor uore, are ours, añárar nizor. They are ours, iín óilde añárar nizor. Ki hoiyé de enán buzí faijjó né? Eçé hoi tará hoódde, the books on our desks, boi zendin añárar deskor uore asé, are ours, iín óilde añárar nizor. Ar mattá no buzíba buli saf gorí hoódde, they are ours, iín óilde añárar nizor. Tará hoódde, the book, itará itaráre hoódde riya. The books on your desks, boi tuáñrar deskor uore, are yours, iín tuáñrar nizor. They are yours, iín tuáñrar nizor. Keén hoiyé de? The books on your desks, ze boigún tuáñrar deskor uore asé, are yours, iín tuáñrar nizor. They are yours, iín óilde tuáñrar nizor. Ala itará itaráre hoódde, the books on their desks, their mani hítarar. The books on their desks, boi ítarar deskor uore, are theirs, ítarar nizor. They are theirs, iín hítarar nizor. Tóile aró cúndor gorí buzó gorí hoilé aññí amattá hoóde gorí hoó foribó ya. The books on their desks, boigín ziín ítarar deskor uore asé, are theirs, híin hítarar nizor. Híin ítarar nizor. They are theirs, híin de ítarar. Tóile number 9 or mazé a rhyme to practice. A rhyme to practice. Rhyme hoóde kobiyaré hoóde, ceeroré hoóde. To practice mane practice gorón, eri hoóa hoói gorón. Tóile a rhyme to practice mane uggúa kobiyaré añára practice gorí, hoói gorí. Ita hoóde, itar nam óilde A, itar nam óilde B ya. Eçé A B diyé dekón né. Tóile ita óilde A, ita óilde B. A ye hoóde, my ball is big, añár bol ló bodda. Iyaçé yaggúa part, yaggúa part. Itattú hokkán mal asé, itattú hokkán mal asé ya. Te ezzonore ezzone borái gorí hoódde riba. My ball is big, añár bol ló bodda, but kintu yours is small, tor íba gura. My ball is big, añár bol ló bodda, but kintu yours is small, tor íba gura. Tóile B ye hoódde, my shirt is dirty, añár shirt ó hosora, but kintu yours is clean, tor íba foriskar. Ita hoódde. Amattá B ye hoódde, my marks are good, añár mark ín bála, 10 mark ottú 10 mark faiyé dé. My marks are good, añár mark ín bála, but kintu yours are bad, tor ín hóraf. Ite bana 10 mark ottú 1 mark faiyé dé. Ala B ye hoódde, ita hoódde, my dog is happy. B ye hoódde, my dog is happy, añár kuñurgúa kúci, mani añár kuñurgúa kúcir mazé, but kintu yours is sad, tor íba ferecanir mazé. Tóile A ye hoódde añár bol ló bodda, tor íba gura. B ye hoódde añár shirt ó hosora, kintu tor íba foriskar. Ar mattá A ye hoódde añár mark ín bála, kintu tor ín hóraf. Ar mattá B ye hoódde añár kuñurgúa happy mazé, kúcir mazé, kintu tor íba ferecanir mazé. Te acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.